Mina räägin siis sellise loo, mille minule rääkis minu lõõtspi lõpetaja esimeses tunnis. Lugu on siis selline, et mees läks naabrimehe poole ja mees märkas, et väljas naine lõhub puid. Mees siis see peale küsis, et kus sul mees on, kas mees on kodus? Naine vastas, et jah, mees on kodus, et mees on toas. Mees siis läks naabrimehe poole tuppa ja vaatas, et mees mängib toas pilli. Mees see peale imestas ja ütles, et huvitav küll, et miks sul naine nii raske tööd teeb ja sina mängid pilli. Naabrimees see peale vastas, et aga tema ei oska ju pilli mängida. Ja peale seda tuli mul mõte, et mina hakkan ka lõõtsa mängima, et ma ei peaks puid lõhkuma. Olen sinu jälgede sammu mina käinud, olen sinu sära vaid silmiga näinud. Ainukene lootus hinges veel, et võidaksin sinu südame. Tule, tule, tule minu tuvikene, istu minu õrmale õlale. Lähme koos nüüd Viirumaale sinna, kus minu sünnimaa. Metsas puid ja paike veame, väikese maa ja valmis seame. Haljas liiga on maa ja ees ja maa ja taga hoojake. Ja kui lõpeb päevade, hooja kaldal puhkame. Metsa taga tõuseb kuu, ööbik laulab toome kuu. Sina minu kallis peiuke, sammu mina käinud, olen sinu sära vaid silmiga näinud, ainukene lootus hinges.